Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Ogost 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniya bórot Arkanot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecót Rohingya koumor samaji siyasi nomaindigi zimma ada goredde United Council of Rohingya, UCR komitir sodarotir tole ar Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé Bangladecór gormentor torfóttu ar UN or torfóttu zimma ada goredde TRRC r sodarotir tole ar Bangladecór kissú policy maker ókkol ar politician siyasotdan ókkol loiyaré mustakil uggúa Koksbazaror mazé mitin óiye Rohingyar repatriation or mutallek. Mitinor mazé foila hotár headline óiye de Rohingyar mustakbil, Rohingya repatriation ar hoddúr dure asé. Anuwan yián loiyaré mitin híba cúru óiye. Éçe moujud asé de policy maker ókkol ar endilla Bangladecór boro boro siyasotdan buzaiya ar endilla boro actor ókkol, iín beggúnor nomaindegir tole solla mocwara óiye de asól Rohingya nizor hefazotor sáñte nizor hók loiyaré nizor wotonor mazé wafes zaibar hoddúr foijjonto rasta dahá zar ar hoddúr hodúggun challenging mukabela ókkol asé ar Rohingyar wafesir mutallek rasta kúlibálla buliyaré tabadala kéyal loiyaré mitin ibá goijjé. Aró ar mitin ibáre nomaindegi gorí nize baze zimma ada goijjé de TRRC r chairman Mister Mizanur Rahman. Ibáye mitinot moujud accíl ar foila hás mehman hísabe hotáre cúru goijjé de Professor Doctor Rahman Nasir Uddin. Ibáye hotáre cúru gorí baade stakeholder Chattogram University r professor íba óiti mehman ókkole Rohingyar wafesir mutallek behétor solution óibolla hotábattára hoiyé de héçe aró holus niyot loiyaré insaniyotore muúntu rakí behétor mocwara ókkol diyé. Yiánor mazé hás gorí Rohingyar samaji nomainde ada goredde UCR or torfóttu Bangladecór gormentor beca beci cúkuriya ókkol ada goijjé. Rohingyar hókor mutallek, wafesir mutallek beci behétor zimma ada goríbolla, manúic ókkolore solla mocwara goríbolla ar Rohingya ókkolore loiyaré mocwara goríbolla mouka diyé de yiánor mazé hás gorí. Aró Bangladecór gormene mouka gorí diyé de Rohingya ókkole nizor hotá nize hoi faribólla, nizor rasta, nizor mustakbel nize banaibólla, yiánor mazé hissá diyé de yiánoró beca beci cúkuriya ada goijjé de yián UCR or torfóttu niyalaiyé de elannamattú zana giyé. Yar baade aró ekkán zoruri hóbor, Bormar Min Aung Hlaing military council hókumotor torfóttu Naypyidaw mazé aijja Bormat asé de UNHCR or zimma, zibá UNDP r zimmadar asé de híba loi ar Bormar mazé immigration or zimmadar loiyaré uggúa hás Naypyidaw mazé mulakat goijjé. Bormar MRTV r hóbor mutabek mulakat híba mazé Bormar manúic ókkol nizor wotonot wafes zai faribólla buliyaré UNHCR loi ar Bormar military council hókumot loi tabadala kéyal loi hotábattára hoiyé de yiánoré hoiyé. Motolob ebar mazé Rohingyattu lou uñtare de héndilla Bengali oinno oinno lofzo ókkol no hoó. Eddúr hoiyé manúic ókkolor wafesir mutallek ziín begór manúic ókkolor wafesir mutallek dunó torfóttu hotábattára hoiyé héçe UN or High Commissioner, UNHCR or zimmadar ókkol ar Bormat asé de endilla UNDP r dhái ar military council or hókumotor naibe uzir Doctor Than Tun Zaw Lun hoó de íte loiyaré hás gorí Rengunor mazé UNHCR or High Commissioner ore mustakil istekbal goríyaré aijja 20 taríkor din boithók ibá goijjé hén hoiyó MRTV r hóbor mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Army Chief General Wakaruzzamanor torfóttu Rohingyar mutallek ehón Bangladecór refugee kemot ar Bangladecót asé de Rohingya ókkol ehón foijjonto Bangladecólla buliyaré hottór perecani ar refugee kemot soledde hálotor uore mustakil uggúa video message loiyaré foigam diyé. Ar video message íba ehón Bangladecór boro boro media ókkol ar international media ókkolor mazé yó soledde asé, ar hás gorí social mediat. Eçé hoiyé de Ehón Rohingya ókkol muktalif hóraf hamor mazé fori giyé goi, bicí dhoilla hóraf hamor mazé ítara fori giyé goi. Héçe bútore tablet, smuggling, aró bicí dhoilla hóraf ham ókkol, zinor zoriya fura mahól tabah borbad ói zagói de, endilla hamor mazé cámil asé. Ar híinor fúañti fúañti Bangladecór hálot foijjonto bicí dhoilla hóraf ói zargói, ar endilla asór forer ziyanor zoriya Bangladecór mahól borbad zargói hén hoói Bangladecór General Chief, zibar átor mazé fura Bangladecór power, aijja híbar zubanottú zodi e Rohingyar mutallek endilla boyan zuban niyolodde óile e Rohingya koumor hálot hondilla óibo, yián fottí zonottú báfon sa, ziín báfibálla Allaye toufik diyé, demak diyé. Hétolla hás gorí ehón foijjonto Bangladecót muktalif elaka ókkolot ar hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé zeto dhilla zurum gorédde manúic ókkol asé, iín beggúnottú húciyar óon sa, ar sudda hañthi iínottú toó honó dórmo nai de hísafe, yían ítara héddur siriyas ar motolob nobuzíbo. Mogor Rohingya ókkol ziín hás gorí Bangladecór muhajirin kemor mazé asé de asé, iínottú bicí dhoóñr báfon sa gorédde sudda háit zalem koumi gobdar ókkole, mogor ódode nam bodnam ódde Rohingyar nam. Ar ehón foijjonto zodi hók hoibálla, hók goríbálla, hók dahái dibálla bóli aró zodi himmot nái de óile, muúntu zai nizor bari intizar goró, yián asé de. Golti ówa ar dúka diya bicí forók. Ehón Rohingya koumor bútore ziín hás gorí dhai ókkol, gurúp ókkol, organization ókkol asé, golotoré sóiyi sábut goríbolla kucíc gorát táke de, ziyánor mehénnot bekar ar duniyair mazé honóttot ói nofaré. Ziyán ói nofaré híyan gorí goríyaré nizor mehénnot bekar, koumor mustakbel ó dinottú dine tobah ói zagói de. Ziyán duniyair mazé ói nofaré de ham asé, yíanor fisá zodi aré beggúlun ettefakot sáñte yó gorédde óile híyanor notija honóttot behétor nuaibó. Duniyar tarikor mazé golotoré sóiyi sábet gorí faijjé de héndilla honó ojud nái. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem Nazi Mog bagi edde military kaunsilor dormiyanor mazé soledde hálotor uore Nipidhottú ekkán elannama niyalaiyé NCA ye. NCA hoóde híba organization Bormar mazé bagir dhai edde gorment loiyaré buágarai hotábattára hoói negotiation goré de NCA organization. NCA ye elan goijjé de mutabek ehón foijjonto Mog bagi edde military dormiyanor mazé honókkán behétor fáisala óibo de héndilla dahá nozar. Ehón foijjonto Mog bagi edde military dormiyanor mazé muzakarat hotábattára hoóiyaré afosor mazé hálotoré behétor gorí fare de Arkanor yían dahá nozar. Dhahottú military kaunsile lagatar bumbari gorér, nomaner, ar dhahottú Mog bagir átor mazé bicí elaka ókkol kontrol ói giyé goi. Héçe Mog bagiye fouji hálat ókkol behétor óibolla bóliyaré bicí dhoilla ham ókkol gorédde asé. Arkanot ziín Mog bagir átot kontrol elaka asé híinor mazé. Ar dhahottú Mog bagiye zomini hálot behétor goríbolla, samaji hálot behétor goríbolla bicí dhoilla ham ókkol gorédde asé, iínor mazé Nipidhor nozoriya bilkul sóiyi noó. Ar Nipidho ye ehón foijjonto manibálla nái. Ar hotábattárar zoriya óit fare kucíc goríyaré kessú mamala dháke zaileyó, mogor ehón asán noó, hás gorí military kaunsil hókumotor torfóttu bilkul nomaner ar lorai jari rakíbolla bóliyaré ítarar fáisala goijjá hén hoiyó hoiyé. Aró sowal goijjé de Mog bagi e loiyaré hotábattára hoónnan ki muckil asé de, kiyólla noódde? Yíanor siyasi hál gorónor mazé bicí muckil asé, ar honóttor mazé yían ói faribó de dahá nozadde yíanoré hoiyé. Ar dhahottú aró oinno oinno ziín Bormar mazé hátiyaror bagir dhai ókkol asé, iín loiyó Nipidho ye hotábattára hoór, hálotoré behétor goríbolla ar negotiation olla. Héçe bútore kessú kessú dhai ókkol loiyaré sain fottór goríyaré agreement óiye de asé, mogor Arkanor hálotor uore beci issá Mog bagir átot zaga kontrol ói baade diyan tinnan town ziín ehón military kaunsilor átot asé, éçe lagatar military bumbari hámla jari raikké de yíano tarar boyannama leikké de ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.